kalinya. Akhirnya aku gak bingung ngejawab lagi ke orang aku jadi apa. Mbak Zula sebagai Vina remaja, Riz remaja. Erwin sebagai Vina dewasa ya. Mbak Imol akan berperan sebagai Jojo. Punya karakter sendiri-sendiri, ada yang judes, ada yang lucu, ada yang lemot. Siapa yang lemot? Gak tau, siapa ya? Kita disana ya, Milas atau Mal, bebas. Bebas! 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 Bebas!